Non mais, Clem, excuse-moi, mais t'as pas du tout l'impression qu'ils te vendent quelque chose de totalement faux, là. Non, tu vois pas ce que je veux dire. Je sais pas, la vérité sur l'amour, ça te parle pas. Mais t'es aussi conne que niaise, alors. Alors, est-ce qu'il y a quelqu'un ici qui peut lui dire la vérité? Personne? Bon. Eh bien, mesdames et messieurs, excusez-moi de voilà, hein, mettre un terme à votre soirée absolument épique, mais l'amour, c'est de la merde. C'est la plus grosse arnaque. C'est aussi potentiellement la chose qui peut le plus vous détruire. Alors, regardez le genre d'émissions qui vous font croire que tout est beau, tout est rose au pays des bisounours et des camélias. C'est une arnaque, c'est la plus grosse connerie. Voilà. Désolée, hein. Mais vous inquiétez pas, je crois qu'on a le level au-dessus, nommé Disney. Disney vous fait croire au premier coup de foudre, au premier regard. Et même si le prince charmant est le plus grand des crétins, bah c'est pas grave. Parce qu'il est beau, parce qu'il a un cheval, et parce qu'il est riche. Et puis c'est connu, hein. Les femmes, elles aiment l'argent. Quelle belle image de l'amour et de la femme. Non, en fait, l'amour, c'est décider d'aller en plein milieu d'un champ de bataille, sans armure, sans casque, sans protection, et de dire à l'armée en face, « Hé, venez les gars, je suis prête à être réduite en miettes !» Voilà. Et puis, qu'est-ce que vous êtes con quand vous vous aimez? Qu'est-ce que vous êtes niais? Vous êtes là et vous vous donnez des surnoms ridicules. Un amour, mon bébé, mon roudoudou. Ah, vous me dégoûtez, quoi. Mais qu'est-ce que vous êtes con? Qu'est-ce que vous êtes niais? Je sais pas, buvez de l'eau fraîche, justement, une bière ou une pina colada, ça vous calmera et arrêtez de vous aimer, quoi. Parce que l'amour, c'est aussi l'infidélité du beau prince charmant, la routine du couple, les engueulades, les disputes, le mot de trop, le geste de trop, ou les violences conjugales. Alors, bah je sais plus, hein. C'était si beau l'amour. Voyons. Et puis, quand vous vous séparez, tiens, parce qu'à un moment donné, vous vous séparez toujours, hein, ça arrive. Hein. Si vous n'êtes pas au courant, je vous préviens, comme ça au moins ça passera un peu plus simplement. Quand vous vous séparez là, tu ressembles à un putois qui n'a pas pris sa douche depuis 3 jours, avec les yeux éclatés, parce qu'il a tellement pleuré qu'il ressemble à un lapin qui a la myxomatose. C'est toujours beau là l'amour? Non. C'est l'apocalypse. C'est tout ton monde qui s'écroule autour de toi. Tu es là et tu écoutes toutes les chansons d'amour impossibles en reniflant toute ta mélancolie. Oh, magnifique, hein? Non, pitoyable. Tu es pitoyable, ma pauvre chérie. Voilà. Désolée, hein. Voilà. Je n'aime pas aimer. Aimer, c'est être vulnérable. Savoir une grenade à côté du cœur qui est prêt à exploser à n'importe quel moment. C'est destructeur. C'est pire qu'une maladie parce qu'il n'y a pas de vaccin, il n'y a pas de remède, il n'y a pas de pansement. Tu es là et en plus, tu dois rester vivant. Pendant que toute la journée, tu entends à la radio tout. Il faudrait tout oublier. Angèle, s'il te plaît, ta gueule. Oublier. Oublier, tiens. Mais qui peut oublier la destruction que peut causer l'amour? Est-ce que c'est possible d'oublier qu'il t'a trompé? Est-ce que c'est possible d'oublier qu'elle t'a blessé? Est-ce que c'est possible d'oublier c'est possible d'oublier toutes ces émotions qui vous envahissent quand vous aimez quelqu'un qui vous manque et qui vous traite mal?
Est-ce que c'est possible d'oublier quand vous avez trop aimé l'autre alors que l'autre ne savait que vous aimez mal? Oublier. Est-ce que c'est possible d'oublier les disputes? Le premier, la ferme, connasse. Est-ce que c'est possible d'oublier les cris, les larmes, les insultes, les coups? Est-ce que c'est possible d'oublier que la personne vous a regardé droit dans les yeux en vous disant je te promets chérie qu'il n'y a personne d'autre, alors que 2 heures avant il était dans d'autres draps? Est-ce que c'est possible d'oublier les humiliations en privé ou en public, quand personne ne fait rien? Est-ce que c'est possible d'oublier cette honte qui vous envahit, d'être la victime d'un amour trop fort et sous emprise? Waouh! C'est tellement beau l'amour. On connaît tous très bien les conditions quand on décide de tomber amoureux. Mais on oublie de lire les petits astérix en bas de page, parce qu'on est déjà tellement émerveillé et admiratif de l'autre. Alors vous savez quoi, continuez à regarder vos émissions à la con d'Amour est dans le pré, Amour, gloire et beauté, et toutes ces merdes télévisuelles, ou à lire vos conneries là qui vous font croire qu'un amour est possible. Alors oui, ce sera peut-être possible, mais à la fin, vous finirez pareil. Moi aujourd'hui j'ai fait mon choix, personnellement. Mon cœur a laissé sa place à ma tête. Celle-ci ne se laisse jamais attendrir et évite les casse-têtes. Aujourd'hui, je ne me laisserai plus jamais conquérir.